Ҫуллахи каникулччен вӑхӑт нумай-ха. Ҫапах та ачасен канӑвне мӗнлерех йӗркелессине халех шутламалла. Кӑҫал республикӑра 15 ача-пӑча лагерӗ ӗҫлӗ. Унта пӗтӗмӗшле 15 пин те 907 ача канма, сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Хула тулашӗнчи лагерьсене канма кайма путевка илессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене тӑватӑ тапхӑра уйӑрнӑ. Пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ заявлени ҫырма пултарнӑ. Пуш уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне пӗтӗмӗшле 2639 путевка регистрациленӗ. Ку палӑртнин 87 проценчӗпе танлашать. Заявка кампанийӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 12 сехетре вӗҫленӗ. Лагерьсенче тӑрӑшакансем те ҫуллахи тапхӑра чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Калӑпӑр, космонавт кану центрӗнче кӑрлач уйӑхӗнченех юсав ӗҫӗсене пуҫланӑ. Кӑҫал пирӗн пулать пилӗк смена пулать, пилӗк смена. Вӗсенчен тӑватӑ смена профильнисем пулаҫҫӗ. Пирӗн пулаҫҫӗ муниципальный путевкӑсем, пулаҫҫӗ еще коммерческий путевкӑсем. Пурӗ пӗрле пирӗн пин те 500 ача канмалла кӑҫал. Пирӗн ачасем пулаҫҫӗ Канашран, Канаш районӗнчен, хамӑр республикӑран, Мускавран, Хусантан. Хальхи вӑхӑтра кану организацийӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркипе медицинӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. 121 лагерь санитарипе эпидемиологи экспертизине тухма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Кӑҫал ҫулла кану центрӗсенче пӗтӗмӗшле 36 пин ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Вӗсенчен 15 пин ытла ача хула тулашӗнчи лагерьсенче канӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.